Peter Tiso pini nili labangso press meet tipipon labang nili Karbi Anglong East West lapen di Mahasau abang pu kedoan apan isi papacini ji apan sinili pini pipon lo pini tarik repo labangso Aciklo April 2024 Arni nili Bharatiya Janata Party arpu pen nili ciu lo athe nili ka ciu nang kok alam ke lason lo je kedam tang 2017-18 pen nili Bharatiya Janata Party Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapuson si lapuan kacet hang nonason kubang ke ave hasud nili claim cepatuk pik lo social media pen cenglok lapen pan claim cepatuk pen nili pan isi party hin pen promotion nang pipon lo state minority morcha along nili pan hadak arpu nang pipon lo lapen hadak arpu pen aku nili pan West Karbi Anglong district minority morcha aprobhari in charge nili pan nang pek pon lo main in charge bons tame nili pan nang pek pen sitame nili party arona teng pen a principal pen si nili pu claim dam lo apu sitame nili meeting nili jakong kedu anke nili lapusan si dam lo claim dam bom lo bon tame menang anar ni aphi nili ta nili mena ajakong kavelo amasi nili da party akam ke claim pangprive ason nang nak lo ke claim mun e joine lapusan si inut bahini ke the giding atum methang party senior atum pine nang ma thajima punili chonghong piklo bonstame maduta nangama tha lapusan nili che theklong le lapen non apor pinier ni nili resignation che pinang kok kelalo athe ke wang jier ni te bokhet lo non MP kilik nang kelilo masi arpu ge nili dolang mo elong long ni jong si upine akache tonte pine negative do kok polotang te e amukata Peter Tisota arpu do kok takam che klem kleke pu nili phanang ke bokji angring nili che theklong lai silo la sojo ni sinili arpu pen chathan prublo la pen hinia bangke nili kachathan akaron do ta hinia bangke si thedung ke lan lo je development elitum Karbi Anglong East West Karbi Anglong mane in writing ke development ke mane hepik lo dopik lo bon tame practically ke ave elitum che theklong le dak di phu ahiti hiti pi long pen elitum kilometer sira e bank ba kilometer hini jong si elitum hiti pen bahere elitum dam lo polotang te elitum towar pen chenglok ki junalang me lahai irregularities me sitame lapen lang sitame ki me lapen towar sitame ki me lokasan si theklong kasi in writing pen yong si development alam elitum chathandam polotang te in writing pen langdam apromana teng polotang te lake elitum Hong Kong city ason Washington ason lapuson si Tokyo city ason si nangman po bon tame physically ke non da elitum Karbi Anglong lo elitum chetek long le lasi isi aku nili kapachini tu kang tunga bang ke lapulo je kado kowe BJP ke claim abang pu lapen abang phi ke the giding atuman tame nili phanang chini lapen nili inut BJP long claim cepat du pik abang pu punang chini bon tame pinier ni nili chi resign dat lo lapen non ke do bom lang atum lapen aku BJP long nanga che paok dunji aning ke hang atum lapusan do ta hai mane stame pini nili alang litum pan stame labangso a media nang litum media koi pen sinili tuning ri lapen pachini po je o kenep paprang atum yong si ok nep adlo polotang te aphi ke bang ok nep tang ho ok chunep du nang pugidun ke hadake ok avelo ok ke bang chunep lablo nang lidun na ko ok jon talong munde lasi nang likona ma ke do hadak do ko bang si nang lipan akimi pusinili pachini BJP non nang ke jon dunji aning ke hang atum nili si tame ne methang atangka pensi nili penangan claim cepat duglo bon tame nili pan nang litum nang theklong lo ga pinier ni
nili party kami claim wang lo he ma che dam sang mi tan li che ponong le me thang tang ka me thang che bor event loksi party pang tang nang ji pu claim lo tame jatta aproman nili che thek long le lasi nang li thum tame konama ke do hadak do ko bang si nili jung jung pen bang ke akemi pusi nili mat hada lasi ke bang jior ni bang ke nili jongsi arna makang hon pen rada hiu jume do pulote rada sai ke claim bang ke nili in konte rada sai bang ke nili puson si claim pon bom ji la pon chalo So basically जोड़े पे कपड़े पार्टी की उनसे पना नहीं फिर ये मतलब nili kapre ka party aphan ki dunji pu bangai non amar ke nili matha dam de athe party mata mesana party nili thekdam long le lang no BJP ben bahere ke silam और जो तुला ला नो नो तीन कर बेंगलोंग तुला जो बोमलांग तो तंगे कार्डिला तो पल की सुन भी लगा tim karbiang long do bom polotang te nili choro da mingtum ahok lo ake hai dr tuliram rong hang sarapan alang li kamat hapona bangke mi pik lapan alang li kamat hapona teng ke klema teng ben jong si ati matum anta follow dun polotang te ake mi si loji bon tame alang li kamat hapen jong si la ati matum akaprek alang li pen aber ke do tung yong si lapuson ma thadun de polotang te akan hok ketanji oke bangke lalo je workers atum pan ke thike ding atum chini ne ahok pet BJP ke claim cepat duk atum pan rabre latum ma thalo je lake party amune lopot party long si do bombo lapan bangke kero eta lake nohok ta kaki pusi latum ma thakok lason si do lasi laso bangke chokche athe nangli jong si hajara claim polotang te nangli hajara nam chelong lason thot si nangli party akam claim polotang te party ke theki ding atum awar sai ke mane non contract le cho claim dun pusi tame bilan ke pinang ji non ke nilita hoklo ake hai dr tuliram rong hang kang hon pen ekta duita a contract manga cho claim dun long lo bon tame cho claim dun si tame abil ave angke party kam ke claim nang jia bangke continue kona pelo nili ka helat pokai pamalo nili fan gari yang tu nanga thai pi pokai lasi lahai ki un esi nili pini ke resignation chipi dala saya silam itu lah la no la BJP ya kini dia mau sih bisa ada itu tapi lapang wana saya pun tinggi sekali cila ake hai umor sing tiso hai det polotang te ko ana ba asai claim unji ma pu laso bangke nili bangke la bangke nili jungjung de bang rat tum pitong ma thane ta nili jungjung bangke mane inut MP a candidate polotang te mane thek muchet nangji asa host thepik nangji a voice do nangji jeneba hadake Delhi longke assembly longke mane areng ke lokalam busi punang ko Ingraji English setame fluent pik nangji lapen ilitum India methang alam Hindi setame ningje thek nangji setame non ke hai umor sing tisu apanalam ilitum langnam lu polotang te halaso quality bang nili thek dam long le laso teng pen polotang te lake ilitum karbi anglong mate ilitum dak hill syria pan bangke mane pan mane ledam uji usinili thek dam long silam और itu lah non nang la pencu buka sih la nani kesangkut masuk nang itu dulu silam lah nili claim rapet abang pu atum do lapen abang pi atum do nili claim hona charab do atum do pik lapen kedam tang MEC election husi tame nili tame dak lumbajong aparman pen atok anu paching thurnang pu tamat ha pen nili tame party long ticket jang dun lo bon tame nili yarta takom hek lang pot hai po asi party ticket bang long le dalo amasi non ke ongdung mana BJP ke claim prang prang pana cepat do betum si tame resignation ka cipi ya fansi inghong dingda just masap so pine bilong ji mane pine akam nang PG mane posim just mane chonghong dingdang jot tame arlu pena bangke mana resignation ka cipi ya fansi inghong ding lo kata kerja na la so jodoh kan kata kerja party kan kan terbang lah itu nili padap si resignation alu ka chethon namla masih phone bang ke penangan nang le setame nili bulo nili masap so sang ala
lapen aku rada kam klemi pusi tame ihem tame ancolong nei matidi dang lihem pen bar lo pulo tang ke ihem asumar tumyong si jata vi pute kupulo kasi ihem akam masap su ciklem ala lapen masap su ciklem sini li aku rada saya bang lili klem tuji